Раздел «Ингушские пословицы». Переведите с русского на ингушский язык. Первая пословица. Лучше иметь кошку в доме, чем плохую жену. Мос сесаг кхоабачул цхьа дика цӀаска кхаьбача бакъахьа да. Из бакъ да, кстати. ЦӀагӀа цӀаска хилча, дикагӀа да. Я не знаю. ДикагӀа да цӀаска хилча цӀагӀа, мос сесагал, мос сесаг ца хилча. Хьай цӀагӀа цӀаска хилча гӀолла да, мо кхалсаг хилчул. Мо саг ца йоалае, цӀаска леладергдар аз. Вот так. Кто ходит и ищет, тот своё находит. Даьла лахачун корам да. ХӀама лехаш саго хӀама хьалох. Лехаш волчо шийдар корадоах. Шийдар лехачунна шийдар корадоах. Несчастье постигло того, кто не послушался совета старшего. ВоккхагӀчунга ла ца дийгӀаш балийна воал. Воккхача сага ла ца дийгӀачо водар хьадоах. Водар тӀакхоачача сага, воккхагӀчунга ла ца дийгӀачун. ВоккхагӀчунга ла ца дийгӀачун бала тӀакхаьчаб. Плохой хозяин ставит на стол недоваренное мясо. Моча фусам даьза, мо кхехкадаь дулх оттаду. Мо цӀен да, кхехка доаца дулх а оттаду истола тӀа. ДегӀан. Во цӀен-дас оттаду хьадаьнна доаца дулх. Воча цӀен-дас истола тӀа оттаду кхехка доаца дулх. И брат твой тебе не брат, если он ещё и не друг тебе. Хьа новкъост вац воша, воша-м вац. Хьа воша хьа новкъост веце, хьа воша вац. Воша хьона воша вац, из хьона доттагӀа веце. Хьа воша вац хьона воша, хьа из новкъост ца хилча. И дурак кажется умником, если он богат. Киса ахча хилча, Ӏовдал вар хьаькъал долаш хет. Так, сейчас сформулирую в голове. Таро йолаш Ӏовдал саг хьаькъал долаш санна хет. Ӏовдал вар хет хьаькъал долаш. Из, этот, щас, богатый, из хьал долаш вале. Ӏовдал саг хет хьаькъал долаш, цунга ахча дале. Свекровь и невестка из одного кривого ребра сделаны. Невестка? А, невестка, получается. Маьр-нана, цун нус шаккха саттача пӀен да баьб. Маьр-нанеи нусеи цхьан гоамача пӀен да хьабаьб. Маьр-нанеи нусеи цхьан гоам пӀен да баьб. Маьр-нанеи нусеи цхьан хьийзача пӀен да яьй.